Níels, hvað færi til þess að standa hérna einan á Ísafirði með mótmælaspjald? Þann ástæðin fyrir því að svo að ég komst ekki suður Reykjavíkur á fundin sem á Austurvelli. Og þá útbann bara sjart og tekur Austurvelli til sín. Minn Austurvöllur heitir þessi reitur. Og ertu búin að fá viðbrögð frá ökumönnum? Já, mjög mikil viðbrögð. Það margir sem fara nokkra hringi og svo fær maður eitt og eitt flaut. En bara jákvætt. Þú ert á Páli Pálssyni, þínir menn eru nú í Reykjavík núna, er það ekki? Þeir eru í Reykjavík, voru þar í morgun og Júlíus var að leggjast að bryggi núna rétt á hann. Og þú, þið er nú ekki að spyrja því en þú eru á að gera þessum frumvörpum, væntanlega? Já, það við vitum það alveg. Menn sem eru búin að vera togara í 33 ár og ef eitthvað svona laga kemur, það bitnar alltaf á skiptaprústinu. Það endar alltaf þar. Og það er bara barnaleikur ætla eitthvað annað að ekki verði. Það er enginn að tala það að það er allir sjómenn sammála því að útgerðarmenn þurfa að borga fyrir aðgang að auðlindinni. Það er enginn að tala það. En það verður að gera þetta einhverju skynsemi. Það er bara, þú veist, það er allir, við erum útgerðarmenn allir konir og það líka. En halló, 70, 80, 90 krónur og kíló er ekki allt í lagi. Menn ættu nú bara að fá sér í glas frekari heldur það, eins og alþingismaður var nú að saka aðra um í nótt. Ég held að hann ættu nú bara að fá sér í könnu blessa. Þú eru ekki hvað fleiri ísveringar til að standa hérna með þér? Nei, ég bara segi eins og hérna, einhver sagði, menn eiga að mæta þarna á fundin, á sínum eigin forsendum og ég kem bara hérna í mínum eigin forsendum. Það er öllum velkomið að slást í hópinn.